pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong ni rohami. Ale ito rahasia, tu dia ma huhaholongan, palas ho di lambungku alusia. Diboto ho do rohangki, holan pandinganhon nami nang pe ho sian au, ndang lupa au. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito, lampai ma ho. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito, lampai ma ho. Sihol, sihol rohangku, pajumpang dohot ho, mambahen malu dalu, manjitu hilala. Andigan na pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong ni rohangki. Sihol, sihol rohangku, pajumpang dohot ho, mambahen malu dalu, manjitu hilala. Andigan na pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong ni rohangki. Ale ito boru Sirait, tu dia ma huhaholongan, palas ho di lambungku alusia. Diboto ho do rohangki, holan pandingan tu paminan pe na ho sian au, ndang lupa au. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito, lampai ma ho. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito, roham pe songon i. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito, lampai ma ho. Alai pos hati, roham pe songon i, sabar do ito. Jangan ada yang kembali. Tetap di tempat. Tetap di tempat. Masih dibagi lagi, tetap di tempat. Jadi ala naung sae acaranta, jongjong ma hita saluhutna, asa marfoto saluhutna i jolo on, hita saluhutna. Dohot angka ianakhonta. Udah, cukup. Ai dipaima ketua umum dope dohot sekum asa margambar dohot hita, marfoto-foto ate. Jongjong ma hita saluhutna. Jadi, saluhutna di hita punguan ni Tangerang, wilayah Tangerang. Hurasa tarsongon on nama jolo sadari on ate. Jadi, ulaonta on ingkon tutuponta do on di bagasan olopolop. Asa dihatahon annon taringot tu olopolop ate. Tabege. Jadi mauliate ma di hamu pargual pargonsi nami, partarias na malo, parunung-unung, parende-ende, parsoara na tombus tu langit. Nunga denggan tutu ulaon nami di bagasan sadari on di bagasan las ni roha. Jala dimulai na sogot sahat tu sadari on, boi do hami sonang so haribori-borian di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi di na mangujungi amang pargonsi nami, di na naeng mangolophon ulaon nami on ma hami, ala nunga sude denggan mardalan. Songon nidok ni situa-tua ma dohononku pargonsi nami. Ai siurup-urup ma inna tu aek lallan Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut. Sude do hami antong apala di tingki on marlas ni roha. Alani pargonsi nami, baen ma gondang na tusi sebagai gondang panutup. Na suman tusi. Mauliate ma. Santabi jo, amang, amang Sirait. Maksudna, itutupan nami ma gondang on. Ai do tong. Jadi ingkon hot di hita i habatahon i. Alana molo nunga tabuka, berarti kan ditutup do denggan. Alana songon i do somalna molo songon hita halak Batak, unang gabe sala annon hita tu tona ni ompunta na parjolo ate amang ate. Denggan do i, memang kan songon i do molo hita Batak, i do tona ni ompunta na jolo. Molo nunga hita buka denggan nangkiningan songon na sogotan, ingkon ditutup do. Alai dung sae annon ditutup hami gondang on, dibaen hami santongkin na panutupna, baru pe hupasahat hami tu hamu sintua nami asa ibaen tangiang panutup. Tarsongon i do amang. Mauliate. Jadi jongjong ma hita, asa ibaen hami, unang pala manortor. Alai molo nunga ibaen hami hasahatan sitio-tio, baru pe annon da tarhoras hamu tolu hali, baru sahat ma tu hamu hula raja nami. Jongjong di tempat ma hita amang, ndang pola hundul. Jongjong ma hita di tempat na masing-masing ate da. Ayo, berdiri semua di sini. Asa tatutup. Naeng manutup acaranta hita. Jadi andorang so tatutup di bagasan tangiang, marende ma hita, O Tano Batak. Rap mangendehon ma hita.